Hello again, my dear students. How are you? We are about to finish another week, and I'm very happy the weather has gotten a little bit better. But let's continue with our classes. We started making a review of verb to be, and this is another song in which we can practice, especially because this song uses a very particular form. Vamos a ver que hay una forma muy curiosa de usar el verbo to be. Nosotros tenemos algunas palabras que utilizamos constantemente y no las utilizamos correctamente. Hacemos pues un apócope de ellas, ¿verdad? Por ejemplo, para decir pues, decimos pos y cosas de ese tipo. Bueno, de eso se trata la clase de hoy. Y esto ya lo habíamos visto, pero muy poquitito, la contracción isn't. En la clase antepasada vimos las contracciones it is, it isn't. Bueno, hay otra forma de hacerlo y es con ain't. It ain't, ain't, A-I-N-T. Y lo vamos a ver con una famosísima canción que además es una de mis favoritas porque habla de un gran amor, de una gran amistad que no ve ningún, absolutamente ningún obstáculo para encontrar a ese amigo o a ese amado. Fíjense muy bien cómo va. Se llama Ain't No Mountain High Enough by Marvin Gaye. Ain't No Mountain High Enough by Marvin Gaye. ¿De qué se trata esta canción? Dice aquí, dice, no hay una montaña suficientemente alta. Y aquí vamos a ver algunas, déjenme ver cómo le hago para que no se vea tanta luz ahí atrás. Parece que no hay manera. Bueno, vamos a intentarlo así. Déjenme muevo esto tantito para acá. Pero dice ahí, listen, baby, escúchame. Y esto es algo muy común en inglés, no mountain high enough, no mountain high enough. No hay una montaña lo suficientemente alta. Y eso lo podemos usar para cualquier cosa. Podemos decir, there isn't, a problem big enough. There isn't a problem big enough or hard enough or difficult enough for God. No hay ningún problema lo suficientemente difícil, duro, trabajoso para Dios. Para Dios no hay nada imposible, ¿verdad? Entonces decimos, there ain't no problem difficult enough for God. No hay nada, ningún problema lo suficientemente difícil para Dios. Difficult enough, high enough, suficientemente alto, suficientemente difícil. ¿De acuerdo? Después dice la canción, listen baby, escúchame nena. Dice, ain't no mountain high, ain't no valley low, ain't no river wide enough. ¿Qué es lo que dice aquí? No hay una montaña lo suficientemente alta, no hay un valle lo suficientemente bajo, no hay un río lo suficientemente ancho. Y fíjense cómo dice, wide enough, baby, nena. If you need me, call me. Si tú me necesitas, llámame. Y vean qué sencillo es. If you want me, si me quieres, call me. If you want me to finish, tell me. Si quieres que yo termine, tell me. If you need Braulio, call him. If you need Estela, call her. If you need me, call me. Fíjense qué sencillo, ¿verdad? Y luego dice, más adelante, dice, no matter where you are, no matter where you are, no matter how far. Y esta es otra forma muy común. Así como decimos, there ain't no valley low enough,
No hay ningún valle lo suficientemente bajo. There ain't no problem big enough. There ain't no illness hard enough. There ain't no business completely flawless enough. O flawless enough. Así como usamos esa, podemos usar esta. No matter how far. No matter how far. No importa qué tan lejos. No matter where you are. No importa dónde tú estás. No matter where you are. No matter what the problem is. No importa cuál el problema sea. No matter how big is the house. No importa qué tan grande es la casa. No matter how small is the car. No importa qué tan pequeño es el carro. ¿Se fijan? Es algo que se usa para muchísimas cosas. No matter, no importa. No importa, no tiene tanto valor eso, porque no hay nada tan grande, tan chico, tan mediano, tan difícil, tan duro, etcétera, que no se pueda hacer. ¿De acuerdo? Entonces dice, no hay, no importa dónde estés, no importa qué tan lejos. Don't worry, baby. No te preocupes, nena. Y luego dice, just call my name and I'll be there. Just call my name. I'll be there in a hurry. You don't have to worry. Just call my name. Solo llama mi nombre. I'll be there in a hurry. Estaré ahí deprisa, rapidísimo. You don't have to worry. Tú no tienes que preocuparte. I'll be there. Y tenemos ahí la construcción del verbo to be en futuro, que ya la hemos visto, pero en otra ocasión la practicamos un poco más, pero es con el verbo auxiliar, will. I will be there. Yo estaré ahí. Y como lo contraemos, decimos, I'll be there. I'll be there. ¿Ok? Dice, I'll be there in a hurry. You don't have to worry. Cause. Y viene el coro de la canción, que es la parte que más me gusta. There ain't no mountain high enough. No hay una montaña lo suficientemente alta. There ain't no valley low enough. No hay un valle lo suficientemente bajo. Ain't no river wide enough. No hay un río lo suficientemente ancho. Dice, to keep me away from you, babe. To keep me. Que me mantenga. Que me mantenga. To keep me. Que me mantenga de llegar a ti. Y esta es otra forma también que nos conviene mucho practicar. Keep out. Keep out. Aléjate. Quítate de aquí. Keep out. No estés aquí. Pero keep away es alejar, mantener lejos. Entonces, cuando decimos, there's nothing that can keep me away from you, no hay nada que me pueda mantener lejos, separado de ti. Qué bonitas palabras, ¿verdad? Muy tiernas, muy románticas. There's nothing. Ahora, fíjense que en esta construcción hay un error gramatical. No se debe usar doble negación. Y ellos lo usan, Marvin Gaye, siendo compositor, ustedes saben que tienen el privilegio de tomar esas pequeñas salidas. Primeramente, de usar ain't cuando no es algo formal. Debería decir, there isn't mountain high enough. Pero esta es una manera coloquial de decirlo. Como les decía, es como decir nosotros pos en lugar de pues. Y se supone que lleva el there ain't. Y lo podemos usar porque es un apócope de there isn't, there ain't. Y luego no debería usar no. Fíjense muy bien. Ya lo puse aquí abajo. There ain't, no hay, there ain't any money, pero aquí él dice there ain't no,
Aquí ya está una negación, no puedes usar doble negación a menos que seas el compositor Marvin Gaye y hagas una canción como esta, ¿verdad? There ain't no mountain high. Bueno, esa es una doble negación. Cuando ustedes hagan escritura formal, no la usen a menos que estén citando a alguien más o tratando de hablar coloquialmente, lo cual se hace entre comillas. ¿De acuerdo? El resto de la canción no se los puse porque está todo en pasado simple. Y quiero guardarlo para otra ocasión en la que hablemos del pasado. Pero fíjense muy bien cómo podemos, con esta sola canción ya tenemos tres pequeñas formas de hablar. There ain't, no hay. There ain't problem difficult enough for God. No hay ningún problema lo suficientemente difícil para Dios. Y la otra es, call me, want me, etc. Aquí tenemos no matter what, no matter what, sin importar lo que sea. No matter what, I'll be there. Sin importar lo que sea, estaré ahí. No matter the problem, sin importar el problema. No matter the lack of money, sin importar la falta de dinero. No matter how far, no importa qué tan lejos. No matter how close, no importa qué tan cercano. No matter how difficult, no importa qué tan difícil. No matter how high, no importa qué tan alto, como la canción. No matter how low, no importa qué tan bajo. No importa qué tan ancho. No matter how wide, ¿ok? Y por último, decimos esta, keep me from getting to you, keep me, que me guarde, que me mantenga lejos de ti, o que me mantenga, en este caso, sin poder llegar a ti. Por ejemplo, tú le puedes decir a una persona, I can keep from being late, puedo mantenerme sin llegar tarde. You better keep from missing classes. Más vale que no te pierdas las clases. Keep from. Evitar hacer algo, ¿ok? Entonces, en este caso, keep from missing classes. Guárdate de no faltar a clases. Keep from being late. Guárdate de llegar tarde. Keep from eating too much or you'll get sick of your stomach. Mantente lejos de comer mucho o guárdate de no comer mucho para que no te enfermes del estómago. Keep yourself from bad friends. Guárdate a ti mismo de las malas amistades. ¿Ok? Y fíjense que siempre que utilizamos una preposición, el verbo que siga debe llevar ing. Ese es el formato. Keep from getting. Keep from being late. Keep from eating too much. Keep from working too hard. Keep from not resting enough. Guárdate de no descansar lo suficiente. No trabajes tanto que te olvides de tu descanso. Es tan valioso como tu trabajo, ¿ok? Que Dios les bendiga, espero que les sirva esto y que sea de utilidad para ustedes. Que tengan un muy bonito fin de semana, nos vemos la próxima. Hasta pronto.